Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añárar uggwá bái Uki Mong. Aijja ARN TV News or torfóttu aijja abar házir óiyi aijja 7 tarík, 5 mac, 2025. Arkanor bútore beca beci Mog bagi Rohingya koumore zulum gorer hoódde iínor babote hoiyum buli acá gorir, kessú engilla kemor babote, Bangladecor babote hoiyum buli acá gorir. Foila sátor modde ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé de asé, ítarar uore Rohingya koumor uore beca diya hámla goredde, zulum ottasar gorer hoódde Arkanor bútore ze manúic gín asé, ítara beca beci duniyare aros goredde joldittú joldi Mog iínore Arkanor bútottu nelai félaibolla buli. Arkanor bútottu manúic ókkol engilla ziín niki asé, ar ítarare joldittú joldi Mog bagi iínore Arkanottú loi zaibolla buli óre duniyar koumor báiyaindóre, activist ókkolore hóbor zana diyó dahá giyé, kintu beca diya hámla goredde Mog bagi ziín niki bidecor Mog ókkol asé de asé Arkanor bútore, ítara koumi hásor loi óre Rohingya koumor uore becar obar loti zulum ottasar gorer hoódde farar modde kessú manúic asé de ítara añárar hóboror modde, añárar ziín niki engilla social media ókkol asé, Rohingyar zedún niki media ókkol asé, ítarar hañsé aros goredde joldittú joldi social mediar modde añárar e hóbor gín tuli dóriba buli añárar torfóttun acá gora zar. Ar ziyán niki engilla Mog Mondu ziyán niki Bagguna hoóde ekkán zagar modde engilla beca beci Mog bagi kessú ítarar musolman ókkolor zaga ókkolor modde ítara beca diyar engilla kessú engilla hóñr ókkol baniyóre, ar ítara eçe nicá faní hónor zoriya, ar engilla beca beci ítarare osinno manúic aiyóre engilla tara engilla 20, 30 zon Mogore suk baniyóre duror modde oin dóra diye hoódde uggwá Rohingyaye añárar hañsé report goijjé de, yiáno zana giyé. Beca beci Rohingya koumore zulum ottasar goredde yiánolla buli óre kessú farar modde ze manúic gín asé, ítara dekónor zoriya beca beci engilla añárar hañsé report goijjé. Ar Busidong asé hoódde ítarare beca beci engilla góttu nelai di féler hoódde yiáno zana giyé. Ar ziyán niki engilla Yongchong hoóde ekkán zaga, yiánor modde kessú yar age bazar farar modde furan bazar ziyán accíl, eçe bútore engilla ekkán mura hañsa loi óre, zibá niki engilla Guluson bafor nam óiye de asé, ibar nam Zahid Husen, bouwor nam óiye de Laila Hatu. Ítarare Mog bagiye dóri loi giyé goi, Mog bagiye dóri loi zonor baade beca beci engilla kessú engilla Rohingya ókkolore zulum ottasar goijjé de. Engilla gorí óre, ar ítarare thiañ fuicá ókkol engilla ekzonor fisé engilla 35 lak thiañr dóre ítarar family tin zon foijjonto dóri loi giyé goi. Ar ítarare zodi thiañ fuicá ín zodi no de dói tákile, kintu ki ítarar uore sokto mamala goríbo, noóile ítarare fúrai félaibo, noóile dase ítarare ziyólor modde zindigi bosórolla maribó, ar noóile ítarare fáñci di mari félaibo buli hoiyóre ítarar familyr ekzon membore añárar hañsé report goijjé. Aró engilla beca beci ziín niki engilla Rohingya koumor dalar ókkol asé de asé, ítara Mog bagi loiyóre miliyóre, bagi loiyóre miliyóre ham gorer hoódde yiáno zana giyé. Ar kintu ki ítara fúañti fúañti ziín niki engilla Mogor dalar ókkol asé de asé, ítara yó kessú Rohingyattu thiañ fuicá ókkol engilla dohól gorer uddare magedde, yiánolla buli óre beca beci engilla kessú Rohingya ókkol sindar modde asé. Aró engilla kessú aikká for hálotor modde, aijja dinor modde, beca diyar engilla gorom mikká hísafe kessú báiyaindóre engilla kessú Rohingya tákonor zoriya ítara kessú dua hér goittó hoiyé de, yiáno zana giyé. Ar beca beci engilla military ókkole beca beci engilla hámla ókkol gorer hoódde, yiáno zana giyé. Ar engilla kessú engilla Cinar fous ókkol loiyóre, ar engilla military ókkol loiyóre, Mog bagire sokto engilla hámla goríbolla buliyóre, tará Twitter or modde, military account or modde lekké de yiáno zana giyé. Aró engilla ítara Yián ekkán becá-becí ar Rohingya koumoré ar zingilla militariye zulum goijjé, engilla becá-becí aró ziín niki Mog bagi asé, ítara yó becá-becí hámla goijjé. Ar ehóno gorédde yiánolla bóli Mondu ziyán niki engilla ei Ciddafara asé, Ciddafarar modde kissú manúic asé, aijja uggúa bái añárar uggúa, zibár nam niki Ali Hóson, ar ítar boic óiye dé asé 21 bosór, Ali Hósonor bafor nam óiye dé Husan Ahmod, ar ítare engilla duan goré dé uggúa báiye, duan goittó bazarot lagiyé dé eçe bútore, ítare dóriyoré ítar feñzor modé engilla duanor thiañ 22 lak thiañ faiyé, ar ítare dóriyoré Mog bagir torfóttun hóraf manúic loiyoré liña sós ítattú thiañ maiggé, kintu thiañ no derar, ar ítara aró hoódde, tui ettú añáráre biyar háibolla thiañ diya foribó, zodi no dodde ói tákile toré eddúre loi zaiyum buli hoiyóre, íte zettór modé becá-becí gundagari goijjé, ar no diyum buli hoi ziyán niki íte ítarar loiyoré kessú engilla mukabela goijjé, mukabela gorár modé Mog bagiye ítare dóri loi giyé hoódde yiáno zana giyé. Ar becá-becí engilla aijja kissú engilla ziyán niki Bangladecór ziré fuain asé, yiánottú kissú Ruáingar fuain ókkole Mog bagilla suro saman ókkolla foóñsadde, ar becá-becí engilla kissú háiddo gorá ókkol, sisbis ókkol, kissú kemor bútore dhalar ókkol, Mog bagir dhalar asé dé, ítarare ekzonor fisé Bangla thiañ 40,000 thiañr dóre engilla Mog bagillai mal áñçai faredde ói tákile, ítarare 40,000 thiañr dóre Ruáingar fuaindóre beton ókkol der hoódde mace, yiáno zana giyé. Ar ítara ziín niki engilla Mog bagiye kissú fuain ókkol kemor bútottun tará beton di diyóre soladde éçe bútore aijja engilla 25 zon manúic kintu aijja ítarare háiddo loi zai dedde, malfottor loi zai dedde, engilla kissú fuain ókkol kemor bútore dui zon dóra háiye dé, ítara Bangladecór ziín niki engilla uggúa APBn fulice dóijje, ar uggúa zasé engilla kissú kemor báiyainde dóijje dé, yiáno zana giyé. Ítarattú karguzari loiyé dé, añáráre engilla mace 40,000 thiañr dóre dibo buli hoiyé, ar ítara añálla buliyoré añáráttu soil, dhail, fiñás, roun, moric, ada, oloin, nun, engilla ziín asé, ar ítarare bossá, soil, toirin beggín, ar ítarare áñçai don, ar ítara añáráre mace mace thiañ 40,000 thiañr dóre, ar engilla dibo buli hoiyóre yó hoiyé dé, yiáno zana giyé. Etolla buli añáráttu fet fara foredde, añáráttu zikká fari ikká sisbis áñçai dúriyóre, añárár bou fuaindóre añára solail buli hoiyóre, engilla kissú engilla fulicoré zimba riport diyé, ar báiyainde dóijje dé iínoré engilla riport diyé dé, yiáno zana giyé. Ar ítarar hotá ekkán sóthik gorí no hoó dé yiánolla buliyóre, fulicor átor modé gosai diyé hoódde yiáno zana giyé. Ar engilla ziín niki aijja engilla Naikkensori hoódde zaga yiánor modé sokoriya, éçe bútore kissú Ruáingar ókkole ar engilla Mog bagi loi miliyóre, ar engilla Arkanor bútore beca diyar kissú engilla thebeletor bossá ókkol áñçadde, engilla Bangladecór zonogone dekónor zoriya kissú Ruáingar fuaindóre dóriyoré becá-becí mara-dára goijjé hoódde yiáno zana giyé. Ar engilla zedún niki engilla hózon Mog asé, ítara Mogottún fañs zon dóri faijjé, Ruáinga fuain tin zonoré dóriyoré engilla kissú Bangladecór fablike beca diyar baijjaiye hoódde deikké dé yiáno zana giyé. Uggúa báiyor riport mutafek ekkán bidiyo bair goijjé, añí bidiyo gán engilla YouTube modé ziín niki asé iínoré di no farónor zoriya añí onoráre di no farir, kintu kiyólla hoilé engilla YouTube e becá-becí engilla añárár uore becá-becí dhain ókkol mare dé yiánolla onoráre dahái no farir. Ar engilla becá-becí Mog ókkole, ar engilla Bormattún ar Waikkong, Teknaf, ziín niki engilla Mogor zaga asé dé asé, Bangladecór modé becá-becí Mog ókkol Arkanor bútottún dhoóñr dhoóñr zedún niki thuor ókkol asé, ítara becá-becí Bangladecór modé hámla goríbolla buliyóre, fozzatoré goríbolla buli Moge becá-becí engilla ekcen lor. Kissú thaimor modé hoddinor bútore hámla goríbolla buliyóre Moge engilla mane ziín niki asé, ítara becá-becí Bangladecór hókumot loi óre dua engilla larái goríbolla buliyóre Héngilla toiyari loiyé dé yíano zana giyé. Ar héngilla kissú Nepalottún 300 Mog foijjonto aziya Bandorbonor hoddé elaka yíanor modé foóñiccé dé héngilla kissú Bangla midiya ókkole tulí dóijje, kintu ítararé eres nogoré, kintu ítararé faár elakar modé héngilla duñrai diyé hoódde, yíano kissú Bangladecór midiyaye tulí dóijje dé yíano zana giyé. Ar héngilla kemor bútore becá-becí héngilla hóraf ónor zoriya ar muúmikká héngilla cánti goríbolla bóliyoré, táibolla bóliyoré 44 Rights or zimmadar ekzone rikuwes goijjé dé yíano zana giyé. Assalamu alaikum.